tiat te hi si. Luat a duh tuk caah vanlawng cit a ngamh lo caah motor bak a mongh i nazi 16 bak amah lawng a mongh i a rak ra thlacamnak tlang ah a rak ra i mah lio cun an pa hi a derthawmnak te a tlu ve sual. A tluk sual ruang a ngaithiam kho lo. A ngaihthiam khawh lo caah khan ngaihthiam le Bawipa nih a ka fial ti kha a theih ṭung, a ngaithiam kho ṭung lo caah a sivang tuk caah khan Thiang Thlarau bawmhnak ka her, keimah ten cu ka si kho ti lo ti caah nazi 16 bak a rak mongh i thlacamnak tlang ah a rak phan. Ni 14 rawl a ul. Ni 14 rawl ul in thla a cam i khuaruahhar in Bawipa nih zaangfah i luatnak a hmu. Luatnak a hmu i a telephone rak lak. A telephone rak lak mah hlan vialte a telephone la lo. A fale zong a chawn bak hna lo. A la lo. I nihranak reng lo a rak lak i a herhmi te ka nei a ti caah phone ka pek. I tlawmpal ah caan zeimawzat hnu a rak ka ap ṭhan i ka fim piak ṭhan. Le ah tette khan ding ka nei tiah a ka ti. Le si cun rak chim tuah tiah ka ti le a ka timi cu Ciamah mengku a ka ti hawi ka ti le vei mu Bawipa nih luatnak ka pek cang ee. Ka va hi Jesuh Khrih min in Nazareth a ti. Nazareth Jesuh Khrih min in ka ngaihthiam dih. Nizan ti ni phone ka lak ah khan ka chawnh i ka timi cu ka va hi ka ti ka chawnh ah hin a ti mu. Ka timi cu te mah a tluk hnu khin lihchim pa mu nuduh pa lihchim pa nuduh pa mihor pa tiah ka auh a ti. I tutan ah Bawipa nih luatnak a van ka pek i kan pa kha ka chawnh i ka timi cu kan pa tiah ka ti ti. Keimah nih cun mihor pa, nuduh pa, lihchim pa tiah ka rak in ti nain Pathian nih aan ti lo. Pathian nih cu an ti lo. Keimah nih ka rak in timi kha na si lo a ti. Keimah nih cun ka lungfah tuk ruangah mihor pa, nuduh pa, lihchim pa kan ti i Pathian nih an ti lo ti. Pathian nih lihchim pa ti an ti lo ti. Pathian nih mihor pa an ti lo ti. Pathian nih nuduh pa an ti lo ti. Pathian nih cun ka dawtmi ka fapa tiah an auh ai ti. Cucaah cun Nazareth khuami Jesuh Khrih min kan ngaihthiam dih cang ee tiah a chawnh. Keimah nih kan timi kha na sinak si lo. Pathian nih na si an timi kha na si tiah ti. Cu biatak cu Bawipa nih a pemhtermi si. Amen. Cu biatak cu Bawipa nih a pemhtermi si. Cucaah cun ka dawtmi hna, mi nih zeitindah an i timi kong ah ziah nei buaipi? Ziah an cungah na lungfah? Ka si lo na ba ka ti, ka thinhang tuk, ka cal lo kan ti, thinhan ding rak um bak lo. Kan si lo mi a kan timi kha lungre theih ding zong um lo. Lungre theih ding zong um lo. Pathian biatak hi kan rak pemh lo caah hin kan sining ti khi kan duh le kan si lo ning ti khi kan rak duh lo. A taktak la ngaingai tiah cun kan si lo ning in a kan ti ahcun thinhan ding zong um lo, lungre theih ding zong um lo. Zei ruang na si lo mi an i ti cakhan nangmah an i ti lo tinak si ko cu. Ma cu bia chimmi nih cun ka thinlung hi a ka lak tuk. Keimah kan timi na si lo, Bawipa nih an timi khi na si. Kan pa, Pathian nih cu ka dawtmi ka fapa na si tiah an ti. Cucaah Nazareth khuami Jesuh Khrih min in kan ngaihthiam. An pa cu ai lawmh tuk ning hi, ai lawmh tuk ning hi.